Piotr Włast, Andronice Miasto Eropolis słynęło na całym świecie z rozpusty swojej i przepychu. I nie było tam troszczących się o chleb powszedni ni bezdomnych, ni włachmany, odzianych, jeno bogacze wielcy i tłumy niewolników ich. I nikt nie pracował ciężko ani nie smucił się w mieście onym Eropolis. Weselili się jeno, a oddawali kochaniu sztuce i mądrości. Które miasto wyglądało jak ogród najpiękniejsza w gęstwinie drzew stojących w wiecznej wiośnie kryły się jak zalotnice, białe kolumny lekkich pałaców. A w pałacach tych mieszkali bogacze miasta z tłumami nałożnic i niewolników swoich. I rozbrzmiewało codzienne miasto Aeropoli z śpiewami tłumów półnagich i strojnych w wieńce. I przeciągały tak pod światłem słońca w pięknym bezwstydzie swoim. A gdy zapadła noc, wtedy zapalały się ognie różnofarbne i fontanny tęczowe, i miasta całe wyglądało jak sen cudny i nieprawdziwy. A gdy biła północ wszelaki bogacz z churami swymi ciągnął do dworu królewskiego który stał na łagodnym wzniesieniu w środku miasta a był ze wszystkich najpiękniejszy i największy Tam zasiadali do stołów królewskich w ogrodzie pachnącym od kwiatów i bawili się jedzeniem śpiewaniem i miłosną zabawą a król miasta Aeropolis zwał się Gnajkofilos, a był piękny jak Bożek i wszeteczny wielce. Wszyscy dworzanie wzorowali się na nim, lecz nie było, kto by mu sprostał przepychem, albo wymową, albo wytwornością wielką, z którą wszystko czynił, i był Bożyszczem ludu swojego. Miał król Gnajkofilos tysiąc szat i strojów przepięknych i tysiąc komnat czarodziejskich i bogactw, jakich tylko człowiek wymarzyć zdoła, a nałożnic ile by zapragnął. Przychodziły do niego z miłością niewiasty wszystkich stron świata. Północne składały mu w darze swoje złote kosy i cere mleczne, a południowe... Oczy ogniste i usta lubieżne, a wschodnie przynosiły mu rozkoszną omdlałość, a zachodnie wybredność, pieszczot i pustotę dziecinną. I przychodziły nęcić jego przewrotne żądze piękności murzyńskie, o ciemnych i grubych wargach i złowrogiej białości zębów w chybanie twarzy. I przychodziły indyjskie królewne, wielbić go namiętnymi słowy i dzikim, przeciągłym śpiewaniem. I przychodziły Japonki z chryzantemami przy skroniach, by uciesznym tańcem rozweselać oczy królewskie, który siedział nagi w piękności swej na złotogłowiach, a otoczony mędrcami bawił się widokiem niewiast onych i rozprawiał z zdworzany o niewiastach i miłości i chwilach, gdy serce przestaje ich łaknąć, a natomiast przychodzi, by je dręczyć. Nuda, widmo białawe za słoniętą twarzą. I stało się, że coraz częściej króla Gnajkofila opuszczała miłość i nudził się, syty rozkoszy wszelakich, a nowych już wymyślić nie umiał. Wtedy jedynym rozweseleniem było mu zebrawszy mędrców swoich, rozprawiać z nimi o przyczynach i gorzkości przesytu. Za przykładem króla poczęli wszyscy bogacze miasta czuć nudę i przesyt. A którego najbardziej cieszyła miłość ten najgłośniej wołał, że namiętności w nim wygasły. I stało się kunsztownym międzydworzany obyczajem chadzać jako król z twarzą pięknie, wzgardliwą i rozpierać się niedbale na łożach, a w uściskach mieć słowa jadowite, choć lekkie i wytworne. I zapanowało mędrkowanie wielkie w mieście Ropolis. I stało się pewnego dnia przy uczcie, że król zaczął mowę o nicości życia, a każdy wturował mu na prześcigi. A moc była wokoło stołu mędrców i niewiast wszelakich. I rzecze król. Wszystko marność nad marnościami. Jedno miłość rozwesela serce nasze, a i ta jest marność. Rozpalają się oczy na chwilę i ręce wyciągają ku niewieście pożądanej i bierzemy ją dla wiecznej szczęśliwości, albowiem onej pragnie serce ludzkie. Lecz w uścisku miasto, rozkoszy nieskończonej znajdujemy nagle wystudzenie i sytość i pożądanie największe nie ostoi się zdradzie jej. A gdy ucichło głośne wturowanie dworzan znowu odezwał się król. Wszystko marność nad marnościami. Jedna niewiasta raduje oczy nasze a i ta jest marność. Albowiem nie to nam daje, czego pożądamy i nie tym się pokazuje, co o niej myślimy pożądając. Miłość jej zawsze jednaka jest czy biała niewiasta czy opalona przez słońce. Czy wysmukła niby kolumny, czy niska i krągła, i taka rozkoszna, że całować ją można, trzymając całą w ramionach swoich, czy gadatliwa, czy milcząca, czy radosna, czy smutkiem jakowym, ocieniona. Wszelaka chodzi w pokusach licznych i odmiennych, a prosta jest i każdą jednaka. A kiedy umilkł głośny szmer podziwu, który czynili biesiadnicy i gdy umilkły smętne westchnienia niewiastu rzekł dalej król. Wszystko marność nad marnościami. Jedno tylko jest, co marnościom wszelakim daje blaski urok i życie, a i to jest marność, i zwie się pożądanie. Ono tworzy z sztuk mistrzów słynnych i tych, co z paru deszczułek razem skleconych wyciągają dźwięki żałosne i pieśni weselne. I tych, co w wiązki słów misterne zaklinają duszy ludzkie sny i udręczenia. Ono pożądanie jest, które chuć zwierzęcą krywa w stosie najcudniejszych kwiatów. I marnością jest owo pożądanie, albowiem niezgodne z tym, co człowiek osiągnąć może. I świętą marnością jest, albowiem przez nie poznajemy marność wszystkiego. I nadziemską marnością jest albowiem tego, do czego się wyrywa, nie ma tu na ziemi. Tak mówił król Gnajkofilos, a dworzanie głośnym wielbieniem wielbili mądrość jego. Lecz kiedy tak w powietrzu ważyły się głosy pochwalne, wtedy z samego końca stołu rozległ się śmiech niewieści, przeraźliwie srebrzysty. I rozdarł śmiech srebrzysty jednostajną falę podziwu i wśród zdumienia nagłej ciszy brzmiał sam jeden, a brzmiał donośnie, szydzący i rozkoszny. Zwróciły się oczy dworzan i oczy królewskie w stronę śmiechu, onego, i spytał król, rozweselony: Która jest, co się śmieje z mądrości? A była to niewiasta, młoda i piękna, i nikomu nieznana, i leżała prawie rozkosznie w śmiechu, przegięta, a gdy rzekł król, wtedy umilkła, a w oczach jej. Kipiał jeszcze śmiech, a usta drgały złośliwą mądrością, i tym niepodobna była do reszty niewiastonych. I spytał król, „Zality ty jesteś, która się śmiejesz z mądrości, która odpowiedziała, w ubóstwie ducha nie wiedziałam, Panie, że to jest mądrość. Myślałam, że na manowce zamyślasz prowadzić dworzany swoje, i żal mi było i uśmieszno, że z dobrą wiarą idą dokąd ich prowadzisz. Spojrzeli po sobie dworzanie i król zagryzł wargi, lecz rozweselił się zaraz, bo zdarzała mu się po raz pierwszy rzecz podobna i spytał: Zali. Co mówiłem, nie wydało ci się prawdą, odpowiedziała niewiasta. Prawda jest ta, o której nikt nie wie, a która wszędzie jest, o której nikt nie mówi, a która przez usta ludzkie mówi nieustannie, gdy jej nikt nie słyszy. Jest jedna prawda i nieznana, a wszystka reszta marność nad marnościami. Zawołał król. Zali przeczysz temu, co mówiłem o miłości, niewieście i pożądaniu. Uśmiechnęła się i rzekła z udaną pokorą. Król jest nieomylny. Pomyślał król w myślach swoich. Zbytnio zuchwałą wydaje się ta niewiasta. Ukażmy ją, lecz wspaniale, jako przystoi duszy królewskiej, mądrej i łaskawej. Zali, twierdzisz? Rzekł, że może istnieć miłość bez przesytu i niewiasta, co by nie zawiodła pożądania i pożądanie w rozkoszy wieczne. Niewiasta spojrzała na króla, a od mocy jej spojrzenia pobladły jej lica i lica królewskie. I rzekła: Tak wierzę. Spytał znowu król. Zali, ty jesteś tą niewiastą, która budzi miłość wieczną i pożądanie bez kresu. Odparła. — Jam jest. Uśmiechnął się król, albowiem choć piękna niewiasta, ona nie była najpiękniejszą z tych, które widział, ani z tych, które siedziały za stołem. Uśmiechnął się król, huknęli śmiechem dworzanie. Ona zaś się wzgardliwie spojrzała wokoło. Dał król znak dworzanom, był milkli i rzekł niewieście — jeśli prawda jest, co mówisz. Królestwo moje dam tobie, a sam będę niewolnikiem twoim. Staraj się przeto rozbudzić we mnie tę miłość. Albowiem chciałbym jej doświadczyć. Nie pożądam ja królestwa twojego, odparła. Albowiem potęga moja większa jest od twojej. Maluczko, a będziesz mnie błagał, bym ja wzięła. a nie wezmę go droższe mi serce królewskie znudzone niżli wszystkie bogactwa twoje zadrżał król w nudzie swojej a nie zdarzało mu się to już od dawna i rzekł zmienionym głosem jak się zowiesz ty która przeczysz prawdom ludzkim niechaj wiem jak wołać mam na ciebie odpowiedziała niewiasta zowią mnie Andronice, a domy mój bieli się na końcu miasta. To rzekłszy wstała i ruchem pośpiesznym, a pięknym zniknęła w gęstwie ogrodu. A była wzrostu średniego i włosy miała jako pszenica. Na dojrzewaniu zielonowato-złotawe, połyskliwe i ciało smukłe i silne łowczyni a kochała króla od dawna i przysięgała była sobie na jego miłość i zgubę albowiem była jak skorpion który zabija kochając rzekł król do dworzan swoich oto trzecią noc stopimy nudę w pucharach odkąd andronice przerwała strumień myśli mojej a nie zjawiła się oczą Azali rozmyśliła się i uznała głupstwo swoje. A gdy dworzanie potakiwali chórem, zadumał się król zaiste. Nie jest tak, jako myślicie, rzekł. Niewiasta, ona pewna jest siebie i dlatego nie przychodzi. Albowiem tak czyni łowiec. Rzuciwszy zwierzynie ponente, daje jej podejść na strzał, sam czekając spokojnie w gęstwinie. Czeka Andronice w białych ścianach swoich za oknem, siedzi i śpiewa, i oczy jej się śmieją, albowiem wiedzą, że ujrzą króla, ale nie przyjdzie król. Tak mówił Gnajkofilos, rozmiłowany w znudzeniu swoim. Lecz kiedy z za ziemi wypełzła noc i ogród królewski rozbrzmiał ucztą, wtedy król nie zasiadł do stołu, jeno krążył wśród gości, szukając z zali, nie spotka między nimi niewiasty. Przecie nie było jej. Zasępił się król i nocy tej nie bawił się ani cieszył uszu biesiadników mądrością swoją. A gdy nadszedł świt, wysłał paru najprzedniejszych dworzan do Andronice. — Pan nasz — kazał im powiedzieć — Zapytuję cię pani, czemu zaniechałaś zamiaru swego, czemu nie rozweselasz uczty jego i nie radujesz oczu jego. Lica niewiasty opromieniło wesele i odparła. Nieprzystojną rzeczą jest białogłowie iść naprzeciw męża. Idźcie i powiedzcie królowi, że czekam go w domu swoim. Usłyszawszy król odpowiedź, uradował się wielce, albowiem nawykły do miłosnej gotowości niewiast pożądał sam, o tym nie wiedząc, czci i przystojności. Tedy rzekł, stanie się zadość życzeniu tej niewiasty, gdyż słuszne jest i z miar chwalebne. A zamknąwszy się w gotowalniach swoich, kąpał się, maścił włosy, trefił i ciało stroił, przez sześć godzin. Po czym ze szczupłym orszakiem dworzan ruszył do Andronice, jaśniejący i wonny jak kwiat. Ona ujrzała go z daleka, lecz nie wybiegła naprzeciw, tylko na stopniach krużganku oczekiwała go. A miała złoty krążek nad czołem i szatę białą, przepasaną pasem złocistym i tak przejrzystą, że zorza jej ciała była widna. Przez zasłonę i przymknął oczy król. Taki go przeszył dreszcz rozkoszy. A gdy wstępował na stopnie, tedy nie rzuciła mu się do nóg, jak czynią niewolnice. Jeno czekała spokojna i patrzyła z uśmiechem, że głowa, gnajkofila kołysze się pod jej stopami. I potobało się królowi, że Andronice wita go jak królowa albowiem królową winna być każda niewiasta tak pomyślał a kiedy stanął obok niej wtedy nie dziękując mu ani uniżając zapraszała go w dom swój gdzie zastawiono ucztę dla króla i dworzan jego i rzekł król zali będziemy ucztować wszyscy razem w obliczu moim odparła wszelki gość Zarówno miły, ty, jako i dworzanie twoi. Zadumił się król tej zuchwałości, lecz i uradował, gdyż od dawna zapomniał się król zdumiewać. Rzekł, pragnę sam być z tobą, abym mógł dowoli napawać się pięknością twoją. Andronica odparła z uśmiechem tajemniczym, pozwól panie radować się z nami dworzaną albowiem boję się sama być z tobą. Zezwolił król, gdyż słodką dumą napełniła go ta bojaźń wstydliwa i wydała mu się cudną w niewinności swojej. Zasiadł więc król do uczty małej, lecz wybornej, a ukryta za drżącymi zasłonami kapela upajała go namiętnymi tony. Zasiadł dronica, pod działaniem muzyki, napoju i zachwytu królewskiego, rozwijała się jeszcze w piękności swojej i błyszczała jako najcudniejszy dzień majowy. Ale żadnym słowem nie zwracała się do króla, który siedział obok niej, utopiony w niej, żądło wzroku i chwytał każde jej słowo i poruszenie. Lecz milczał, niemy zachwytem jakowąś boleścią. Przecie nie byłby oddał tej boleści za żadną rozkosz, gdyż odczuwał ją po raz pierwszy i była mu rozkoszą. Andronice zwróciła się do jednego z dworzan o twarzy młodej i anielskiej. Nalała mu w czarę wina z czary swojej i rzekła słodko – pij i wesel się, albowiem sprawiasz mi radość wielką i pił młodzienieców, patrząc na nią, a król bladł i mienił się na obliczu, gdyż w oczach młodzieńca czytał ten sam, co w sobie zachwyt i pożądanie. Zaś Andronice chłonęła w siebie to pożądanie, jako kwiat pije żar słońce i świeciła mu oczyma i całowała uśmiechem i poznał król męczarnie zazdrości. Co spostrzegłszy, niewiasta zwróciła się doń i rzekła – — Zali niepiękny ten chłopiec, zali niestworzony cały do kochania — zawołał król. — Niegodzien jest oddychać w obliczu twoim, głupi jest i tarza się w rozpuście — odpowiedziała niewiasta. — W obliczu moim wszyscy jesteście jednako głupi i skalani rozpustą, ty jako i ostatni z poddanych twoich a młodzian ten jest w kwiecie wieku i twarz ma gładką i świeżą, za się ty zmarszczki chowasz pod bielidłem. Zabłysło gniewem oko królewskie, lecz wnet uciszył się w smutku. Poznał słuszność słów niewiasty, a że nie słyszał nigdy słów innych, nadpochwalne, z zniewagi jej były mu rozkoszą. Albowiem chwała jego łaknęła z poniewierania, a twarz a kolana zgięcia do modlitwy. Tedy rzekł wielce rozmiłowany w niewieście hardej pocałuj mnie pocałowaniem ust swoich, bo targa mną przedziwna tęsknota za tobą i ginę w niej. Zaśmiała się niewiasta. Pocałowaniem świat czy niewiasta o kochaniu, a pocałowanie bez kochania z drożnością jest. Pij więc i zaniechaj grzesznej myśli swojej. A kiedy król, nieposkromiony, tymi słowy błagał ją, bodaj o pocałowanie ręki rzekła, weź mi lutni i zagraj pieśń duszy mojej, a jeśli będzie piękna i potężna i nieznana uszom moim, zezwolę, westchnął król, jakoż chcesz, abym grając śpiewał, jeśli lutni trzymać nie umiem, rozkaż co innego, a uczynię. Myślawszy, niewiasta rzekła, — Widzisz motyle na zasłonach oto? Uczyń, niechaj się wyrwą z tkaniny, a fruwając nad stołem piją słodycze z czasz kwiatowych i biją skrzydłami o świeczniki. Król jeszcze bardziej się zasępił i rzekł, — Czyżem czarodziej bym czynił cuda? I czyż nie wiesz, że co mówią o cudach bajką jest? Rozkaż co innego, a uczynię. Andronice podała królowi cienki nóż misterny. — Zrań się! — rzekła. — Zatruty nóż ten, ale nim umrzesz, poznasz słodkość pocałowania mego. — I zapłaczę nad twoimi zwłokami. Pojrzał król po niewieście, która śmiała się mądrze, a rozkoszniej zadrżał i nóż upuścił, co widząc, rzekła. Hm. Cóżeś jest, który żądasz mej miłości. Dusza twoja zwiędła jako siano i jako pień robaczywy w proch się rozlata pod naciskiem. Z czym przychodzisz, by oczarować? jestestwo moje? Upadł Król do nóg niewiast i zawołał. Oto jestem śmiertelnik nędzny i nie umiem, jako żądasz, ani cię poić dźwiękami rozkazywać duchom niewidzialnym by zrządzały cuda, ani tylko męstwa nie mam, by umrzeć, nie zaznawszy miłości twojej. Ale to, co posiadam, niechaj będzie twoje, a dusza i ciało moje niech ci będą niewolnikami. Rób z nimi, co zechcesz, rzekła Andronica, śmiejąc się. Niczym jest mi królestwo twoje, albowiem wszystko, co jest, należy do mnie. A niewolnik z ciebie byłby lichy bo nienawykły do posługi i słaby musisz być i <laughs> niezgrabny wróć do domu swego i pieść niewolnice rzekłszy wstała i znikła za drżącymi zasłonami ścian król zaś oprzytomniawszy wrócił do siebie miotany gniewem a w nocy rozkazał niewolnikom by udusili w łożach dworzan owych obecnych przy uczcie albowiem świadkami byli jego poniżenia a była to pierwsza zbrodnia króla Gnajkofila. Rozłożył się gniew i żal w duszy królewskiej, a w cieniu ich wzrastała miłość. Tak wzrasta hydra morza, targana wściekłością jego fal. Ale że pójść do Andronice nieśmiała duma królewska, a obejść się bez niej nie mógł, tedy zawołał pazia swego ulubionego i rzekł Doń. Idź do niewiasty samotnie żyjącej na końcu miasta i powiedz jej Pan nasz rozkazuje ci, byś ze mną szła do niego Usłyszawszy to Andronice powiedziała Powiedz panu swemu, że nie rozumiem, co by znaczyły te słowa Ale że paś był piękny i młody bardzo Tedy ulitowała się nad nim i dodała Lękam się, że gniew króla spadnie na ciebie jako na tamtych padł, których zamordował, więc gdyby się miotał, powiedz mu, że go pięknie <grym> pozdrawiam. Wrócił paść ze słowami niewiasta, gdy twarz króla skurczyła się złością, powiedział o pozdrowieniu. A że król stęskniony był widoku Andronice i miłego jej słowa, ten gniew jego uśmierzył się natychmiast. Zamknął się w król, w gotowalniach swoich kąpał się, maścił, włosy trefił i ciało stroił przez sześć godzin, po czym wyszedł piękny i wonny jako kwiat. A nie mówiąc nikomu słowa, wziął konia i pognał sam do domu bożyszcza swego. Tym razem Andronice nie wyszła na krużganek i długo pytał król niewolnic, gdzie by przebywała. I szukał jej po komnatach i ogrodzie, aż znalawszy ją pod wodą, Leżała na miękkiej macie, między sitowiem i patrzała we wodę. I drżało na fali odbicie jej lic bladych, zadumanych. A gdy zoczyła króla, zapłonęła gniewem. Wstała oczy jej rzuciły piornu mściwy w duszę króla. I rzekła, jak syczą żmije, Zali, przychodzisz zamordować mnie, jako uczynił zdworzany ty, który dla siebie tylko lękasz się śmierci. Zbielał król wściekłością i zawołał: Patrz, bym cię nie kazał związać własnym twym niewolnikom i nie uczynił wbrew woli narzędziom chuci mojej. Przebrała się miara cierpliwości królewskiej. Ona się zaśmiała śmiechem szydzącym, rozkosznym. <śm Spróbuj. Sp a nie zmusisz rąk moich, by cię pieściły, ani ust moich, by się wpijały w ciebie, ani oczu, by patrzyły miłośnie. Nie poznasz kochania mego, albowiem ciało, choć piękne, martwe jest bez płomienia duszy cudownego. I zawołał król, mądra jesteś i czysta, i straszliwa, jako bogini, a ja nędzny i podły przy tobie, a z uchwałością wielką jest, żem śmiał pomyśleć o miłości twojej. Wszelako lituj się i nie opędzaj mnie. Niechaj będę psem twoim, by cię nie odstępował, a służąc ci, patrząc na ciebie, i żył życiem twoim, które promienne jest i święte i tajemnicze. I szedł ku niej. Złożywszy ręce do modlitwy, rzekła niewiasta. Na dwu nogach zazwyczaj chodzą ludzie, zwierzęta zaś na czterech. Skoroś się mianował psem moim słuszną jest rzeczą, byś pełzał jako one po ziemi. Usłuchał król. Zaś ona śmiejąc się radośnie, nałożyła mu obroże na szyję i prowadziła na łańcuchu. I tak przechadzała się z Nim po mieście ku zdumieniu i zgorszeniu wszystkich, którzy znali dumę królewską. Wielu mianowało, że gnajko filos oszalał. Tedy Przyszli do niego dworzanie zasłużeni i rzekli Panie nasz, przecz dajesz zgorszenie I boleść ludowi swojemu Zali przystojną jest rzeczą, byś czynił się psem Poddanki swojej, rozkaż, a pochwycimy ją I dziś jeszcze znajdziesz ją w łożu swoim Na to rzecze król, idźcie w spokoju Zali nabuchodonozor nie gryzł trawy Jako wołowie czynią a był król możny i o wojownik wielki, zaiste lepiej mi być psem tej białogłowy, niż panować wam w znudzeniu. I próżni ducha. Ona teraz niechaj króluje, albowiem mędrsza jest i potężniejsza ode mnie. I cieszy ją władza. Hm, patrzcie, byście jej słuchali, i by włos nie spadł z jej głowy. A w łożu moim mieć jej nie chcę, bo mu łoże swoje pokalał wszetecznością. I zadowolenia rządzy cielesnej nie chce jeno kochania ciała jej i duszy jej, albowiem są jedynym i jedynym, a rozdzielić jej byłoby zbrodnią. I z tym odeszli przyjaciele królewscy, zaś Andronice, która słyszała odpowiedź Gnajkofila, odwiązała go z łańcucha i pozwoliła mu pocałować stopy swoje. Tak żył król przy bogini swojej i duszę przeplatał miłością, lecz niewiasta trwała w okrucieństwie, albowiem rozumiała, że trzeba ognia piekielnego i tęsknoty długiej, a strasznej, by duszę rozpustną oczyścić z nałogów grzesznych, a chciała wejść do serca wybrańca swego i w sercu wybrańca nie pokalać się, i chciała, by czuwaniem otworzyły się oczy królewskie, i podziwiały ją we wszystkie jej chwale, i żeby wszystko było mu w niej rozkoszą, więc dręczyła go na wszelki sposób i zamieniała mu krew i mózg na miłość. I kochał ją kochaniem straszliwym, jako miłują pogany bala swego. Raz, gdy byli w górach sami Tygrys, zastąpiwszy im drogę, chciał rzucić się na Andronicę. Król zasłonił ją sobą, a schwycony w pazury zwierza szamotał się z nim, a miłość dodawała mu siłę. Rozdarł mu paszcze, jako lwu uczynił Samson, po czym omdlały i krwawy padł z łupem u nóg niewiasty swej, która weseląc się bardzo, obmyła go wodą z potoku, a ocuciwszy wróciła z nim do domu i pielęgnowała go. I był szczęśliwy gnajkofilos. I ukochał rany swoje, albowiem poznał przez nie rozkosz ofiary. Mówił król do Andronicy owinąwszy się koło jej nóg jak wąż: Oto nie ma mnie, Otą bez duszy albowiem utonęła w tobie, tylko przy tobie czuję, że jestem, a gdy odchodzisz, umieram. Przeto nie odpędzaj mnie, daj tak leżeć u nóg swoich. I mówił król. Oto zabija mnie kochanie, albowiem niepodobna żyć człowiekowi tak kochając. Ale niechaj umieram, jeżeli ci to sprawia radość. I mówił król. O jakeś dziwna Andronice moja, jakże piękna i nieogarniona. Płomień czuję w tobie, a słowa twoje mrożą i czuję dobroć w tobie, a giną z okrucieństwa twego. Oto pokorzyłaś mnie i unicestwiłaś i odebrałaś wszystko, a ja nie czuję złości, jeno kochanie i wdzięczność bez granic. Tak mówił król i wiele innych rzeczy w szaleństwie swoim, zasiandronice pochyliwszy się nad nim i utopiwszy w palce w pierścieniach jego włosów, chłonęła oczyma pożądanie jego i ustami czerwonymi zlała się chwytać drżenia w usta jego. I zdawało jej się, że śni sen nieziemski i kłamliwy. I ginęła w tym śnie. I pytał król, pożerany namiętnością wielką, Zali nigdy nie pocałujesz mnie? Po nocach śnie o ogniu warg twoich, a nie będę żądał od ciebie innej rozkoszy, odpowiedziała Andronica. Pocałowaniem daje niewiasta świadectwo o kochaniu swoim. A pocałowanie bez kochania zdrożnością jest, przeto nie kuś mnie. I odchodził król pocieszony, gdyż wspomniała o pokusie swojej i nie miał myśli innej król Gnajkofilos nad myśl o przysparzaniu jej radości. Ale żadne bogactwo nie rozkweselało jej ni żadne zwycięstwo jego nad ludami wrogimi i smucił się król, gdyż niczym nie mógł wzbudzić w niej wdzięczności. Ani podziwu, przyszedł maj, zakwitły drzewa wszystkiej krzewy i trawy, szedł raz król łąkami ogrodów swoich, a woń kwiatów upajała go i był świt. A odkąd ukochał król niewiastę dziwną, nie było dla niej dnia ani nocy, tylko nieustanna błogo dręcząca senna jawa. Więc gdy się tak. Turlał we śnie swoim we w woni kwiatów, zbudziło się w nim chłopie zrywające zioła dla ukochanej ziemi. Zwołał niewolniki. Kazał im ścinać kwiaty wszystkie i ścinał je sam pospołzonymi a owładnąwszy kwieciem, kilkoro wozów ciągnął z pierwszym do pani swojej, zanim zaś posuwała się reszta, jako wąż barwisty. Wszedłszy król do sypialni andronice. Zapełnił komnatę całym kwieciem najprzedniejszym. I wszystkie komnaty zapełnił podobnie, a oplutrzy wieniec z róż najbielszych włożył go na skronie śpiącej. I była w całym domu woń od bzów i róż i innych kwiatów dusząca. A gdy przyszło słońce, wtedy w rosach nieobeschłych zamigotały tęcze. Zbudziła się Andronice, a ujrzawszy tę moc kwiecia i one, rosy tęczowe i owe słońce, uradowała się wielce. Wybiegła naga z łoża, a rzuciwszy się na stosy pachnące, jeła tarzać się na nich. Całować kwiaty, przyciskać je do piersi i policzków, głaskać je falą włosów i rękoma. I śmiała się jak dziecię ze szczęścia, ledwo dysząc, a spytawszy, kto by to uczynił, kazała przywołać króla któremu, gdy się ukazał, rzuciła się na ręce i całowała go, albowiem, choć nie pieśniarz ni czarodziej, pięknym ją zachwycił uczynkiem. Pomyślała niewiasta w sercu swoim. Oto kocham go i wart jest tego. Baczmy przeto i władajmy sobą, albowiem wtedy tylko mogę mu być powolną, gdy zapragnie śmierci od wielkiej męki kochania. Wtedy dopiero będę pewna, że na zawsze w kuszeniu. Za czym urządziła ucztę wielką i sprosiła wszystkie niewiasty i wszystkich mężów miasta Heropolis. Była zabawa i wspaniała i rozkiełznana. Ale król nie widział nic skrom. Andronice i nic nie czuł, prócz męczarni, gdy znikała wśród biesiadników. Ale patrzył jej do nóg, błagał, by z nim odeszła, albowiem to, co widziała. Nieprzystojne było dla jej oczu, lecz nie usłuchała się go niewiasta i trwała dalej w radosnym szaleństwie, gdy, młodą będąc, pożądała uciechy i krewniej kipiała weselem. I nie było radośniejszej nad nią istoty, albowiem nigdy nie wydała jej się milszą zabawa niż wtedy, gdy sprawiając wszystkie rozkosze, jednego tym samym brała na męki. Więc uciekł król w ciemność, a rzuciwszy się na trawę wilgotną, jęczał i wołał śmierci, gdyż myślał, że Andronice nigdy miłować go nie będzie. I nikt nie szukał króla, leż tak w nędzy swojej i opuszczeniu, jako chwast spalony upałem. I pozostawał tak, aż znaleziono go zdrętwiałym i na półżywem. Wtedy Andronice kazała go ponieść na łoże swoje, a gdy wrócił do życia... Była mu miłością. I dostąpił król szczęścia i pożerała go ogniem. Nie zaznał chwili wolnej od pożądania, ani chwili przytomnej, i mało mu było ciała jej, i mało pieszczot niewysłowionych, albowiem nieustannie czuł duszę w ciele jej i duszę w jej pieszczotach, duszę tajemniczą i straszliwie piękną, której był niewolnikiem i ofiarą i dość mu było spojrzeć w dziwne oczy Andronice i w dziwniejsze jeszcze usta by gorzeć i rzekł do niej oto miłuję cię szaleństwem i śmierci i znieść już nie mogę męki pożądania bez kresu oto posiadam ciebie a nie posiadam i nigdy żyjąc nie posiądę bo oczyma nie widzę i rękoma nie czuję i ustami nie całuję duszy twojej i każdego jej drgania daj mi nóż zatruty a gdy będę konał cały i mnie, i w oczy patrz, i duszę oczyma wyciągaj ze mnie, a jeżeli zechcesz, przyjdzie duch mój w ciebie oczyma i posiądzie cię całą na zawsze moje pożądanie. I dała mu już Andronice, za czym utopił go we krwi swojej i z śmiercią przeszedł w niewiastę pożądaniem.